Seudeukah tanyoe, seumayang tanyoe, puasa tanyoe, deungoe dakwah tanyoe, majelis taklim tanyoe, memperbaiki silaturahmi kita, dan lain sebagainya, itu adalah ibarat barang yang nantinya kita bawa pulang itu dengan iman. Meunyoe iman hana, amal akan tinggal di dunia ini. Soe keuneuk peulangue eungkôt dari bagan saboh-saboh thon. Kon eungkôt trok keunoe, manyét tanyoe teupeuduek keunoe. Betul ya? Jadi lagèe nyoe keuh nyoe. Maka jaga iman. Walaupun iman kita sebesar biji zarah, jaga dia baik-baik. Jaga dia baik-baik. Ngon catatan kiban Teungku, dak jeuet bang bèk tapeubuet lhèe boh peukara nyoe. Pakon? Apabila teungoh tapeubuet nyoe, sebesar apapun keimanan dan keyakinan kita akan luntur nantinya ketika malaikat Izrail mencabut nyawa kita. Pertama, nyoe biasa ureueng maté hana meuiman. Pertama, nyoe lôn lakèe meu'ah ilèe ibu kakak bu bang, lôn lakèe meu'ah ilèe nyoe seubab nyoe agak kuto bèk ulôn peugah haba. Nyoe agak kotor sikit pembicaraannya. Lakèe meu'ah, Bu? Lakèe meu'ah, Bu? Yang pertama, nyoe lakèe meu'ah, ho. Lakèe meu'ah. Nyoe biet-biet lakèe meu'ah, Bu. Yang pertama, iman akan berdiri di ubun-ubun ketika seseorang itu sedang berzina. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah, neupeujiôh buet nyang keuji nyoe daripada keluarga keturunan kamoe, ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Perbuatan nyang keuji nyoe, kakak, meunyoe teungoh tapeubuet nyan, adek, maka iman kita akan berdiri di ubun-ubun. Bila seorang sedang berzina, mati, kemungkinan besar dia tak membawa iman. Naudzubillah min dzalik. Maka nyoe kakak abang-abang, nyoe ka jeuet keu fenomena bak tanyoe jinoe. Aceh Seuramoe Meukah cuma tinggal nama. Banyak di antara kita sekarang, inong sinyoe galak keu lakoe sijih. Lakoe sijih meucewek ngon inong sinyoe. Nyoe ka ramé that jinoe, nyoe kon di Kuala Langsa lôn kheun, di pat laén. Gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya nyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe takot hana leupah lôn woe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Inong sinyoe galak keu lakoe sijih, lakoe sijih meucewek ngon lakoe sinyoe. Ya Allah, ya Karim. Nyoe kakak-kakak kalau na inoe, ka jeuet piôh. Untuk apa kita cari? Cit ka na, relakan saja apa yang telah Allah berikan kepada kita. Lakoe nyang ka na bak tanyoe, itu hadiah khusus untuk kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jaga mereka baik-baik. Hana peukarat lé mita agam laén. Nyang na bak agam laén na bak lakoe tanyoe. Hana cit. Apa takarat that donya nyoe hana treb lé umu. Woe-woe teuk maté. Gob na boh sapai, lakoe nyoe na cit boh sapai. Gob ganteng, lakoe nyoe agak ijo biôh, pokok ijo na cit. Iya kan? Untuk apa takarat? Lagèe nyan siapa bapak lôn tuan ban bandum. Hana peue takarat that tanyoe tamita inong gob meucewek, keureuléng inoe, klab idéh, mudian peuék bulèe mata inoe. Ndak usah. Istri kita di rumah juga cantik. Inong lôn teungku ijo biôh teungku. Ijo nyan karena tanyoe. Ci bloe beudak, ci bloe skincare. Oh. Ya kan? Ibu-ibu ni kan cantik-cantik ni. Ada lagak. Dah lah teupot lagi, bah. Nyoe beudak hantom tabloe. Igob bang, igob inong, inong laén leungkap. Beudak siang malam ipakèk, kemudian skincare ipakèk, kemudian alas ibu, kemudian lé nyan malam itipèk nyoe, itipèk jih, ibu boh timon nyoe, ibu boh timon jih. Inong tanyoe di rumoh, pakon hana meukilat, pakon hana glowing. Kiban glowing dari beungoh keureuja trok seupôt, manoe seupôt hai teumé. Kon glowing, meuminyéuk. Itu bukan salah mereka. Dulu mereka juga cantik. Kalau hana lagak mereka dulu, kan tak suka kita sama mereka. Ancu inong tanyoe, karena tanyoe. Lagèe nyan cit tanyoe, kakak. Jangan seolah-olah sekarang kami ini ka model-model lagèe nyoe. Uk ban uk, bajèe ban bajèe. Seolah-olah kami tak ada gunanya di hadapan kalian. Masih ada laki-laki yang tampan di belakang sana. Kami dulu tampan. Kami dulu ganteng. Kami dulu berotot, bertenaga. Pijut kamoe jinoe karena awakmu. Bak teungoh laôt kamoe meumita, waktu men kamoe meumita, anco tapak jaroe, anco tapak gaki. Han kamoe peuduli teupluk muka bak teungoh laôt. Apa tujuan kami? Agar kalian sebagai istri kami yang kami ambil pada ayah kalian dulu, yang kami berjanji untuk membahagiakan kalian, teungoh kamoe berusaha mita raseuki, bahagia awak nyoe. Toh, teukeudi kamoe ka trok kamoe bak teungoh laôt, awak nyoe laén buet di gampông, meumangat asoe kamoe. Nyoe nyang jadi masalah, terima apa adanya. Itu yang terbaik bagi kalian. Maka jih kakak, jangan menengok dunia ini ke atas. Bék takalon berhasilnya suami orang lain. Lakoe tanyoe kon hana berhasil, gohlom berhasil. Lakoe lôn hana péng, Teungku. Kon hana péng, gohlom na péng. Gohlom na. Pajan na, Teungku? Tunggu tanggal mainnya. 10 thon teuk kadang. 20 thon teuk. Meunyoe ka 40 thon tapreh hana cit, dari meukawen 40 thon hana cit. Hana mita aju. Meunyoe 40 thon lheueh tameukawen, kok ka na umu tanyoe 60, kok nak sulam. Ya? Jadi itu, cobalah. Peuteun-peuteun. Jangan kalian menggadaikan iman kalian demi kenikmatan yang sebentar. Itu aja. Lagée nyan cit adék-adék nyang muda-muda, dek. Ingat yo, kalau ka meuheuet that meukawen. Meukawen. Iji mangat ata droe tanyoe daripada musam-musam. Yub bak mangka. Yub bak mangka. Yub bak u. Lam tamah bui jeungu tu dari dia. Hana mangat. Buet meukarat-karat. Mata lagée nyoe, nyoe kalau ureueng. Lagée mata bui lé di asèe. Hana mangat. Tapi kalau mata tanyoe, istri kita halal dalam pandangan Allah, oh ya Allah, slow namanya. Hana pikiran sapeue. Blah noe kama mak tuan, blah noe kama tanyoe. Enggak peduli ha. Kadang meunyoe ata tanyoe mangat. Hana takot-takot. Maka coba kawin. Hana péng, Bu, hana péng, Bu. Bibi na péng. Mungkin bibi na péng, Bu, kon. Mungkin hana péng, Bu, kon. Ya, nyoe ibu, kan? Coba. Inoe kalau meukawen jeulamé biasa jih padit? 20. 30. Mak, 30. Anco tu aneuk muda nyoe. Mak, 30. Wak nyoe woe Aceh Selatan tu. 30 manyam. 10 manyam. Oh, 10 manyam. Ai, 10 manyam. 30, 10 manyam, 10 manyam, 10 manyam, kalau jinoe 4 juta, 40. 40 mantong na harapan. Tapi kalau kamoe nyoe tatunggu malam na 10 kiban tunggu, nyang na 3 manyam tunggu, jeuet kawén jih lé. Hana soe tem tunggu, iji lagée nyoe deh. Tacot boh mamplam meunurot reunong. Reunong tu, reunong, reunong, reunong. Ha. Tatiek kawé meunurot taloe. Meunyoe reunong tanyoe ét atawa paneuk, cot nyang boh iyup mantong, bék takarat boh bak pucôk, hana teumé. Meunyoe taloe kawé tanyoe 2 meter, bék tatiek lam laôt bak binéh leubeueng. Inan nyang na teuh. Nah, ya. Meunyoe jeulamé nyang na 3 manyam, hana meuteumé gadih, janda kon na. Kan banyak janda-janda nyang dua droe aneuk, nyang sidroe aneuk nyang meuninggai lakoe. Ambo jinoe ilée. Oh, malée lôn meunyoe ngon janda, Teungku, janda malu saya, Teungku, janda malu saya, Teungku, saya pemuda, Teungku, aneuk muda, malée lôn ngon janda. Peue malée? Na agam janda? Pai inong cit? Meunyoe agam, oh, LGBT. Nyoe inong. Bahkan, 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 nyoe bukon bukét. Nyoe keu jago. Nyoe keu jago. Nyoe gokeun. Leubeh mangat tameukawen ngon janda daripada ngon gadih. Pakon? Janda ka peungalaman. Bèk kuto pikeran. Makna peungalaman inoe peue? Cara geupeutimang lakoe ka geutu'oh. Adak sigoe-goe tanyoe beungèh eunteuk, janda ka muphom seubab ka awai keunong dot. Beda ngon gadih. Gadih hai tem. Meunyoe ban-ban tameukawen, oh, kek na tu, kek nini, kek na tu, yang yo, yang ye. Lheueh nyan, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Tu je, kami yang sudah mengalaminya, deh. Ilakèe bakso tapuwoe seublah, tincu babah jih. Janda, meunyoe tameukawen ngon janda, ilakèe bakso, bakso ilakèe. Mi bokong tapuwoe, jeuet jih. Pakon? Muphom, mengerti. Sudah terbiasa. Maka leubeh mangat meukawen ngon janda seubeutôi jih. Lheueh murah, meriah. Maka nyoe nyang gadih-gadih, peuék jeulamé ju, peuék jeulamé nyoe meuhai. Kalau awak nyoe manyang dak jeulamé nyoe macam keuadaan kamoe aneuk muda, ingat. Menyala janda di gampông teungoh. Para janda-janda, saya tak menghina kalian. Wanita yang paling mulia, ureueng inong yang paling mulia yang mampu kalian tahan beban daripada suami almarhum suami kalian untuk membesarkan anak-anak kalian dengan tenaga kalian. Orang lain bergantung kepada suaminya, tapi kalian untuk pribadi kalian. Awak nyoe peurayeuk aneuk yatim. Tak ada orang yang paling mulia di dunia ini yang mau membesarkan anak yatim. Nyan keuh para janda-janda. Kalian itu mulia di mata Allah. Geuhnyan mulia. Makanya adik-adik, kawin ngon janda, kawin ngon janda dua boh manfaat nyang teumé. Fadilah dua boh nyang teumé. Yang pertama, tateumé jaga aneuk yatim. Dan tajaga aneuk yatim nyoe perbuatan yang sangat dicintai oleh baginda Nabi. Orang nanti yang akan dicari baginda Nabi di akhirat ialah orang yang sayang kepada anak yatim. Nah, geuhnyan. Ka, itanyoe ka na inan, ka mangat. Kemudian yang kedua, leubeh meukawen ngon janda toh, meuteumé janda. Mai, aneuk na tanyoe, inong na. Cuma, nyoe cuma, biôh. Mitalah nyang muda-muda, biôh. Bèk nyang teulayeue mak tanyoe. Kon muphom geuh awak nyoe di bidang nyan na. Bèk di tamé bak keudè. Ngon mak ka kajak i ngon tanyoe. Ngon tanyoe keuneuk ipeugah anco dah. Wah, na ikut. Bèk lagèe nyan. Meukai lagèe nyoe. Nyang umu-umu 30, tanyoe na umu 30 cit, na umu 30, itu dah cukup itu. Na umu 35 jih, tanyoe 30, itu dah boleh-boleh jugalah. Ha, geuh nyan. Taruh-taruh lagèe nyan lah. Dah ya? Nyan janda. Mana lagèe nyoe? Oh, Teungku, bèk neumeukawen kamoe ngon janda, Teungku. Nyan penghinaan, kon masalah penghinaan. Daripada kalian maksiat kepada Allah, jeulamé han sép. Dan tapreh jeulamé sép padit droe teuma aneuk gob ka tamé-mé. Leubeh gèt anda ni, aneuk nong ni, ngat meh, ngat meh, ngat, ngat, ngat ni. Ngat, ngat, anda. Dah pada buat maksiat. Ngat anda ya. Dah jauh. Yang kedua, yang kedua. Ureueng nyang imannya diubun-ubun apabila geucabot nyawöng lé malaikat Izrail mati, kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu mereka yang galak mabuk. Ganja kah? Sabu-sabu kah? Lain sebagainya. Ketika tanyoe teungoh plai deh, malaikat watèe nyan geucabot nyawöng tanyoe, bak watèe nyan keuh iman tak akan terbawa bersama kita. Sejahat apapun tanyoe adék, seburuk apapun akai tanyoe bang, sebeujat apapun perlakuan kita, adak jeuet iman beutapuwoe sajan tanyoe. Maka adék-adék lôn tuan, nyang galak mabök-mabök dek ka jeuet piôh, seubab umu nyoe hana teuntèe. Bèk awak nyoe pike muda awak nyoe. Kemudian malaikat maut trép mantong, gohlom teuntèe betapa banyak aneuk-aneuk muda yang telah kembali kepada Allah. Bagaimana keadaan mereka di sana sekarang? Jadi makanya nyoe adék-adék, abang-abang, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana bisa lôn piôh, Teungku. Hana bisa lôn piôh, sabab lôn ka candu dah, Teungku, meunyoe hana nyan meutat-tat badan lôn, Teungku. Na cara. Tok, ho jak mé sira saboh paté. Sira bui. Sira, sira. Garam. Mé sira. Ban hawa tanyoe keu nyan cilek sigoe. Hawa tanyoe keu nyan. Cok. Ah. Ha, keu nyan. Ya lom, hawa lom cilek lom. Muah, keu nyan. Hawa lom cilek lom. Brat dah hawa, Teungku, kiban? Mu ju. Sebab pakon? Ketika asin yang luar biasa di lidah, lidah mati rasa. Ketika lidah mati rasa, sapeue ék nyan. Ci ujoe peubuet lagèe nyan, insya Allah puléh. Meunyoe hana puléh ngon lagèe nyan, mati. Nyan dong, wabong. Ya, nyetai deh. Sebab geuhnyoe, Bang. Tak ada enaknya rasa mabuk-mabuk, ya. Tak ada bahagianya mabuk-mabuk. Nyang kon Teungku peugah, nyang kon lôn peugah, soe jih peugah. Maka ujoe, yang membuat keluarga kita malu, aneuk-aneuk tanyoe malèe di masa yang akan datang, kemudian dengan aneuk muda inong beu-oi kalon tanyoe, mak tuan tanyoe beu-oi kalon tanyoe, kalon tanyoe. Pakon? Buet hina teungoh tapeubuet, maka peukureueng biôh-biôh. Peukureueng. Kemudian nyang keulhèe, ureueng nyang hana itamong kakak ibu ban bandum. Ya. Orang yang memang mereka itu mati dalam keadaan mungkin kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu ureueng nyang teungoh cok ata gob. Nyoe maté hana iman. Makanya ka jeuet piôh, boh. Apabila na kakak-kakak jak beulanja bak kosmetik, nyoe peungalaman, eunteuk bloe sineuk puwoe dua neuk. Kemudian beulanja bak bros, bloe sineuk puwoe limong neuk. Beulanja bak keudè, ka jeuet piôh. Han ék awak nyoe seutôt singoh di akhirat. Jeuet keu peunampong desya tanyoe di akhirat singoh untuk apa? Jangan kalian mencari kesenangan yang sebentar menghilangkan kebahagiaan yang hakiki di akhirat nanti. Ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Ha, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Udah itu kan? Yang kedua, meunyoe na tanyoe memutuskan tali silaturahmi sabe-sabe tanyoe, peugèt balek. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah sabe-sabe tanyoe. Ha, nyoe kadang tetangga, iji kon putus silaturahmi nyoe na tiga, di lini, tiga lini dia. Yang pertama, lini keluarga. Ha, nyoe khusus dalam keluarga. Nyoe biasa jih tanyoe mupake ngon keluarga nyoe ketika bagi harta warisan. Nyoe biasa, ya. Makanya tanyoe abang-abang, adék-adék nyang aneuk tuha. Nyoe ingat, yo. Tanyoe abang-abang nyang adék-adék nyang aneuk tuha. Kalau mak ngon ayah tanyoe ka hana lé atau ayah tanyoe ka meuninggai, ayah tanyoe ka meuninggai, na geutinggai harta hana lé meubiôh, coba berusahalah kita aneuk tuha nyoe beujeuet geulantoe ayah. Bèk tanyoe zalim kepada adik-adik kita. Nyoe biasa jih aneuk tuha nyoe nyang zalim kepada adik-adiknya. Maka jeuet keu karu lam rumoh tangga. Abang peubloe ju harta warisan, sementara untuk adik tak mereka berikan. Nyoe nyang jeuet keu karu. Maka nyoe malam nyoe abang, tanyoe nyang aneuk tuha, tanyoe nyang adék aneuk tuha adék, apabila na harta warisan ditinggalkan oleh orang tua kita, maka duduk tanyoe ngon adék-adék tanyoe. Ada dua cara baginya. Pertama, boleh kita bagi dengan hukum dan boleh tanyoe bagi ngon perasaan mangat beumangat. Lagèe nyan, tapeuduek ju adék tanyoe. Tanyoe na agam, na adék agam, na adék agam, na adék inong, na adék inong, na adék inong. Tanyoe nam umpama jih, lhèe inong, lhèe agam. Tapeuduek ju, dek, bang aneuk tuha geulantoe ayah. Ayah tanyoe hana lé. Kemudian utang ayah ka lheueh tabayeue. Nyoe mantong na harta ayah tersisa geutinggai untuk tanyoe. Malam nyoe, uroe nyoe tabagi harta nyoe. Nyoe lôn tanyong bak awak nyoe adék-adék lôn. Ci jaweueb beutimang, beuikhlas ngon até. Peue tabagi hareuta nyoe meulalui huköm, atau tabagi meumangat-mangat tanyoe sabe-sabe tanyoe? Kalau tabagi hareuta nyoe meulalui lagée geukheun lam huköm syariat tanyoe, bang mita teungku untuk jeuet keu faraid tabagi eunteuk nyoe. Tapi kalau meumangat-mangat tabagi, bah keu bang mantong nyang tukang bagi hareuta nyoe, nyang pokok kalian tak akan terzalimi. Tabagi. Ulôn bang umpama jih pakek teungku bang, jeuet mita teungku bagi. Ulôn bang meunurot bak bang kiban, Lôn meunyoe meunurot bak lôn tabagi mangat-mangat mantong. Tanyoe dak tajok leubeh keu adék tanyoe hana ho ijak. Tanyoe dak ipajoh lé adék tanyoe ata ayah tanyoe hana ho iplueng. Teumpat-teumpat tameungadu singoh bak saboh masa adék ngon kakak-kakak tanyoe atawa adék-adék tanyoe. Lagée nyan, bak woe tabagi, meunyoe na limong umpama jih, na nam, nan tanoh nam boh tumpôk. Tinggai peugah, bék tanyoe nyang tuha piléh ilée. Tajok bak adék nyang nombor dua, ikah nyang toh. Lôn tokoh, bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Jeuet. Kah? Ilôn bot. Kah? Lôn lampôh, bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Gét. Ma ibang peue? Ibang nyang hana awak kah nyan keuh nyang keubah. Meunyoe lagée nyoe cara bagi aman. Tapi nyang le karu toh awai bang ilée. मेरी बेफिक्री की फिक्र तू, मेरी सांसों का। Karap-karap habéh baru. Mahan ilak adék. Dan nyang peureulée taingat adék abang. Bék sampai tanyoe meuetong-etong tak ngon adék tanyoe. Nyoe bagi tanyoe nyang agam, boh. Jangan kalian itu bertengkar dengan adik perempuan dan kakak kalian. Kenapa? Karena mereka gantoe daripada mak tanyoe di masa yang akan datang. Tanyoe nyang inong, bék mupake ngon adék agam dan ngon bang tanyoe. Pakon? Karena mereka lah teumpat tameungadu bak saboh masa singoh. Nyang geulantoe ayah, teukeudi tanyoe dibenci lé lakoe, teukeudi tanyoe ditinggai lé lakoe. Nyoe kakak ibu teumpat tameungadu nyang keuh bak adék agam ngon bak bang tanyoe nyang agam. Lagée nyan cit tanyoe bang, bék tapike tanyoe inong sayang sabe keu tanyoe gohlom teuntée. Watée saboh masa tanyoe sakét, saboh masa tanyoe hana sehat, saboh masa sanggup lagi berusaha, inong ditinggai tanyoe, aneuk tanyoe tan, pat teumpat tameungadu watée nyan, seulaén daripada bak adék inong ngon bak kakak tanyoe, mereka lah yang akan menengok kita suatu saat nanti. Maka dak jeuet kalau bisa, bék pake tanyoe ngon syedara. Ngon inong tanyoe bisa putôh deungon sabab cre, tapi ngon adék ngon abang sampai hari kiamat hubungan tak akan pernah terputuskan adanya. Makanya jaga beugét kakak, jaga beugét, jaga beugét. Abang tanyoe tajaga beugét, adék tanyoe nyang agam jaga beugét. Adak leubeh biôh keu awaknyan hana peue-peue, dan tanyoe nyang agam bang, dak jeuet meunyoe leubeh keu awaknyoe biôh hana peue-peue. Pakon? Na watée laén singoh geugantoe raseuki lé Allah nyang leubeh daripada nyan untuk tanyoe. Berlapang dadalah kita di dalam harta warisan nyoe supaya mangat. Bék tameurubot. Meunyoe rubot harta warisan, han akan teunang keuhidupan tanyoe lam bumoe nyoe. Ci ujoe kalon. Ci awaknyoe peurati, ci awaknyoe kalon ureuëng nyang galak rubot harta warisan. Pémpong udé. Han sép udé. Kon harta warisan tu nyang peubloe, hareuta-hareuta jih dudoe duek payah peubloe jih. Pakon? Hana doa daripada orang tua untuk kita. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, mari kita perbaiki tali silaturahmi kita adék ngon abang. Nyoe Ramadan sudah dekat, bulan maghfirah dan ampunan. Nyoe teuk woe dari inoe teuk jak bak bang tanyoe. Jak bak adék tanyoe, atau singoh, khusus ju saboh watée, nyoe puasa ka trôh, jak bak bang tanyoe. Walaupun bang tanyoe kadang han tem peumeu'ah desya tanyoe, tajak ju bak bang tanyoe. Paksa. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Na iteupeue tanyoe dua. Buat itu. Nang geubuka pintoe. Ka! Mbah. Hubong nyoe. Bak lakée meu'ah bang. Hana meu'ah. Bang peumeu'ah desya lôn bang. Hana peumeu'ah adék lé bak kah. Hana bang meuadék han keu nyang lôn teutap bang lôn, teutap bang, teutap bang lôn donya akhirat. Bék kamoe bang lé bak lôn. Hana bang bimu bang han keu nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Hana peumeuadék lé bak kah. Ya hana meuadék bak lôn han keu nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Nyang nyan tong taulang. Insya Allah aman. Pangke bang tanyoe lakée meu'ah. Kamoe bak bang tanyoe. Lagée nyan. Hana rugoe lakée meu'ah. Hana rugoe. Maka sambung rejuk-rejuk kembali tadi silaturahmi kita dengan baik. Dak, na nyang kadang-kadang kasus tanyoe nyoe mupake tetangga ngon tetangga. Nyoe biasa cit, tapi nyoe biasa inong. Kamoe agam agak payah bacut di bidang nyan. Sebab inong sensitif that, ngon sineuk aneuk manok dong jeuet keubuet. Ya kan? Aneuk manok jih tamong lam rumoh dia, taparoh gét-gét. Itamong aneuk manok nyoe lam rumoh jih, takalon ban iteubiet ka patah aki siblah. Nyan ka mulai nyoe. Ngon buet aneuk manok mantong kadang na nyang 3 thon meucungong. Hana peugah-peugah haba. Padahai yum aneuk manok 15 ubé. Makanya nyoe, mari, pupuk batin kita. Paksa batin nyoe beusaba. Tanyoe nyoe kakak abang, sabar nyoe gohlom na bak tanyoe. Kiban cit teungku, tapaksa batin nyoe beusaba. Paksa batin nyoe beusaba. Sabar itu belum ada sebenarnya pada kita. Kiban cit tapeusaba-saba. Ban takalon manok tanyoe iteubiet lam rumoh jih ka patah kayu jih ka. Meunyoe itamong manok jih keunoe hana kupeuteubiet lé. Han kupeuteubiet lé. Kita tiru. Tapi nyoe buleuen Ramadhan ka teusaba. Cok ju éh lam kulkas ju peuduek inoe. Dak peuduek dak. Sabar. Lagèe nyan. Jadi, mudah memaafkan, sabar, paksa batin nyan beusabar. Nah, meunan. Jadi, lanjut kembali. Ataukah teukadang ie seurayong gob, ie rambèe bubông gob kadang keunong bak binéh tanoh tanyoe biôh, nyoe kadang pih jeuet keu buet. Itanyoe bang kakak ya butuh buka até. Ketika kita jeuet sabe jeuet ngon tetangga, Allah cucurkan rahmatnya kepada kita. Lapang dada, Allah lapangkan pintu maghfirah dan rezeki untuk kita. Lagèe nyan, jangan pelit. Dah ya, jangan pelit. Nah, kadang-kadang tanyoe mupaki nyang sabe-sabe tanyoe lam gampông dan bahkan lebih luas daripada itu. Maka, nyoe abang-abang, kakak-kakak, mari sama-sama kita meminta maaf, mari sama-sama kita meminta ampun sesama-sama tanyoe yang di mana desya nyoe hablum minan nas. Lakèe maaf. Dan ingat, nyoe tanyoe nyang na desya. Apabila na gob laén nyang jak lakèe meu'ah bak tanyoe, kiban teungku, cepat maafkan. Sebab ureueng nyang sulit memaafkan kesalahan orang lain, ketika itu dia sedang dikuasai oleh sifat sombong yang ada pada batinnya. Seolah-olah dia tak punya kesalahan, seolah-olah jih bersih, lebih suci daripada orang lain. Maka maafkan kesalahan saudara kita. Peumeu'ah ju. Oh, kalau hana bisa meu'ah teungku kiban, hana bisa lôn peumeu'ah. Lakèe bayeue. Kalau dimeutanggoh, preh siat. Lagèe nyan. Dah ya? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, cobalah berusaha. Nyoe lam buleuen Syakban nyoe, biôh-biôh, biôh-biôh, kita membersihkan daripada dosa daripada tubuh kita. Yang kedua, mari kita bersihkan dosa kita hablum minallah. Desya tanyoe ngon Tuhan. Tinggai seumayang, tinggai puasa, tuwoe tanyoe keu Tuhan. Nyoe tinggai seumayang nyoe kon miet desya. Bèk teubayang nyoe tinggai seumayang sepele lah. Sebab walaupun demikian na ungkapan peugah peue, perkara yang paling mudah ditinggalkan ialah solat. Nyoe nyang paling mangat. Seubeutôi jih, ureueng tinggai seumayang nyoe, ureueng tinggai seumayang nyoe, di akhirat singoh azabnya luar biasa. Nyoe gambaran. Nyoe abang-abang, ingat nyoe. Cuba ingat-ingat keunoe nanti, pada tinggai-tinggai seumayang. Jangan kalian menyangka apabila tanyoe han taseumayang dari umu 15 thon sampai 40 thon. Umu 40 thon mulai taseumayang, taubat kita kepada Allah. Apakah solat yang kita tinggalkan itu sudah dimaafkan? Tidak. Ingat ya. Ya. Seumayang nyang ka tatinggai dari umu 15 sampai 40. Umu 40 taubat tanyoe. Taubat kita kepada Allah. Astagfirullah, istighfar, seumayang tanyoe ka mulai tapeubuet. Peu kheueh seumayang nyang 15 thon dilée, nyang dari 15 thon sampai tanyoe taubat nyang gohlom tapeubuet, nyoe ka glah? Gohlom. Sabab nyoe, seumayang wajéb meunyoe tatinggai wajéb qadha. Seumayang sunat meunyoe tatinggai sunat qadha. Nyoe barô glah payah taqadha. Maka nyoe adik-adik, jangan kalian tumpuk utang kalian. Makna jih peue? Bék tatinggai lé seumayang, seumaken treb seumaken le. Han sép ngon istighfar nyan. Ban tatobat tanyoe, ngon hidayah Allah Taala tatobat tanyoe. Astagfirullah. Ayo, kita seumayang, ampun, ya. Astagfirullah. Apakah glah seumayang nyang dari 15 trok 40? Tidak. Kiban cara Teungku? Qadha. Meunyoe ada qadha Teungku, puwoe akhirat. Cuman na dua malam nyoe. Nyoe kan barang sileumbok. Meunyoe taqadha seumayang tanyoe nyang tinggai di donya, seumpama saboh watée. Leuhô, taqadha di donya, seb watée 5 minét. Meunyoe tapuwoe seumayang leuhô nyoe keudeh u akhirat, mahal harganya. Bagaimana? Meunyoe untuk tuboh seumayang leuhô saboh watée singoh di akhirat, payah taduek lam nuraka peuet 280 thon. Saboh watée. Meunyoe tabayeue di donya, seb 5 minét. Meunyoe tabayeue di akhirat, 280 thon taduek lam nuraka, barô glah saboh watée seumayang wajéb keu seumayang leuhô nyang peuet rakaat. Inoe teuseurah bak tanyoe malam nyoe. Peue tabayeue inoe, peue tabayeue ideh. Ulôn Teungku bah kubayeue ideh dan Teungku. Ka laju, ka. Ka laju. Bèk tanyoe pike duek lam nuraka sama lagèe lam donya, tidak. Maka bèk lé tinggai seumayang lah. Seumayang, seumayang, seumayang. Oh, lôn Teungku kaya. Saya orang kaya, Teungku. Ilôn singoh Teungku kan watèe ka maté lôn, lôn wasiet bak aneuk lôn, sigohlom maté lôn wasiet bak aneuk lôn. Lôn hana kuseumayang jinoe, singoh lôn yue bayeue seumayang lôn ngon breuh. Lagèe awak-awak nyoe peugah, na bayeue ngon breuh, gu, fidyah, gu. Inoe na bayeue-bayeue fidyah? Na bayeue fidyah? Nah, nyoe deungoe peugah. Fidyah nyan kon untuk bayeue seumayang. Sembahyang tak bisa dibayar. Man mata wa alaihi shalah fait. Seseorang yang meninggal dunia yang pada dirinya masih ada sembahyang yang tertinggal, la tuqda wa la tufda. Hana bisa taqadha dan hana bisa bayeue fidyah. Itu pendapat pertama. Ada pendapat kedua mengatakan, boleh diqadha dan boleh dibayar fidyah. Qadha nyan pat iduek, fidyah nyan pat iduek. Hanya meunoe. Imam As-Subki, sebahagian daripada ulama yang mengatakan boleh mengqadha, nyoe jeuet qadha. Nyoe. Lôn meuninggai. Ilôn na aneuk. Aneuk lôn nyoe diqadha seumayang lôn. Peuglah lôn seumayang lôn ngon Allah? Glah. Tapi pendapat pertama mengatakan, la tuqda wa la tufda. Hana jeuet qadha, hana jeuet bayeue fidyah. Meunyoe taqadha that, teutap hana sah. Pakon? Karena cit han jeuet qadha, karena ibadah salat itu ibadah terasing. Makanya na dua pendapat nyoe. Na nyang peugah jeuet qadha, na nyang hana. Kita nyoe toh nyang mangat, rasa lôn tamat mantong nyang jeuet. Toh nyang mangat. Kemudian na nyang jeuet bayeue fidyah, na nyang hana. Tanyoe toh nyang tamat. Rasa lôn bak bayeue fidyah nyoe. Sebab meunyoe hana bayeue fidyah, jeuet tanyoe. Sebab ngon nyan tuboh. Tuboh desya tinggai seumayang. Itanyoe nyoe kakak abang nyang bèk keun-keun. Maka na seubahagian tanyoe nyang hana setuju ngon bayeue fidyah. Jeuet. Ada pendapat mengatakan demikian. Ada sebahagian kita yang setuju ngon bayeue fidyah pakai breuh. Jeuet cit. Na pendapat mengatakan demikian. Nyang bèk brok sangka sabe-sabe tanyoe. Toh brok sangka sabe-sabe tanyoe? Nyang han jeuet peugah nyang han jeuet fidyah, peugah nyang jeuet fidyah, nyang jeuet fidyah, peugah nyang han jeuet fidyah. Nyoe nyang indak-indak. Sabe-sabe tanyoe peue tamupaké. Lagèe nyan. Jadi bayeue fidyah nyan keupeue Teungku? Bayeue fidyah nyoe kakak adalah untuk bayeue desya tinggai seumayang, kon bayeue seumayang. Contoh, contoh. Nyoe leuhô tatinggai. Itamong watèe asar. Nyoe udép mantong. Tanyoe leuhô tinggai. Itamong watèe asar. Tamong watèe asar. Taqadha seumayang leuhô lam watèe asar. Seumayang leuhô nyang tatinggai bunoe ka glah peue gohlom? Ka. Ka glah, keunan lé taqadha. Desya tatinggai seumayang leuhô nyan mantong peue gohlom hana lé? Mantong. Nyang desya nyan keuh tabayeue ngon fidyah. Jeuet bayeue ngon fidyah. Fidyah nyan peue Teungku? Berupa qut balad, beras boleh. Beras, bak soe tajok Teungku? Bak fakir miskin. Lagèe nyan. Ulôn hana kupatéh Teungku. Bak bèk. Kon nyan kon proyek Teungku, ha. Nyan Teungku proyek-proyek Teungku, ha. Nyoe jok breuh nyan kon proyek. Kon proyek Teungku. Nyoe kata-kata tadeungoe nyan. Kon. Man teungku nyang teurimong, maka awak nyoe nyang intat bak kamoe, kamoe tulak bak awai lom. Lheueh kamoe teurimong ju. Man kon hana teungku lam gampông nyoe jak u rumoh tanyoe. Eh, fidyah, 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 fidyah. Nah, nah, nah. Hana buet laén kamoe teungku lagèe nyan. Nyoe ka intat bak kamoe. Oh, lôn teungku dak jeuet bèk ngon teungku, teungku. Jeuet. Kiban cara teungku, pakat ngon, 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 ngon pih jeuet. Pulang fidyah nyan teupeue hana meucé ngon teungku, sabe-sabe awak nyoe jeuet. Mita ju ngon awak nyoe nyang ayah hi saban tungang ngon ayah nyoe. Dan nyoe jak lé. Barang ibang na breuh 10 boh sak. Jadi, neuk pulang fidyah. Lheueh nyan, ikah seulama udép kah, ayah kah sigohlom meuninggai, na seumayang? Aneh. Padum umu ayah kah? 65 thôn. Meusigoe hana bakalat, meujeumaat hana geujak. Oh, meusaban that gob brat ngon ayah bang. Dah bang bila gaya cit. Jinoe lagèe nyoe deh. Walaupun dak lagèe nyan, tetap yah tanyoe. Yah tanyoe ka geupeurayeuk tanyoe, ka geupeubesar tanyoe, ka udah membesarkan kita, mendidik kita sekarang. Nyoe jinoe lagèe nyoe. Untuk tabalah jasa yah tanyoe watèe udép mungkin cit ka hana. Kayèe that yah tanyoe dilèe. Cuman nyoe nyang ka meuninggai lagèe nyoe ka meuninggai. Tapupui biôk beuban awak nyan. Maksud jih bang, tapulang fidyah mantong fidyah seumayang yah tanyoe. Meunyoe seumayang yah tanyoe hana mungkin taqadha, sabab tanyoe pih hana seumayang. Jadi, tapulang fidyah yah tanyoe mantong. Desya tinggai seumayang tu tapulang. Oh, masalah seumayang hana glah nyan urusan yah tanyoe ju ngon Allah Taala ini. Nyoe desya tinggai seumayang tapulang. Maksud bang-bang hôi lôn peue? Ibang bang pulang fidyah seumayang yah bang keu kah, ikah teuka pulang fidyah seumayang yah kah keu bang. Geuh nyan bang. Madoh hana breuh bang. Untuk watèe bang pulang breuh bang keu kah, bang ka jeuet gata kah, ikah teuka pulang bak bang. Bèk enteuk lheueh bang pulang keu kah, enteuk kawoe, kutak kah. Jeuet lagèe nyan bang? Jeuet. Kiban cara tapulang bang? Lagèe nyoe. Padit goe tatulak bang? Taetong ilèe. Kiban cara etong bang? Ka deungoe dah. Umu yah kah 65, umu yah bang 65. Tapotong balek tinggai 50. Berarti 50 thôn payah tapulang fidyah. Cara etong bang, sithôn 360 uroe. Siuroe 5 boh watèe. Berarti 360 kali 5, 1800. Ah, berapa lama tu? Oh, dong ju. Adak bukon pi oh ju. Hai kuetong lé, lôn pidato, lôn ceramah, lôn tukang etong, bak kuetong. Kaya laju. Tadi tau. 360. 365 uroe kali 5 tadi? Ha? Tadi? Berapa, berapa ratus cuma peugah. Ada bukon pi nyan di depan. 1800 boh watèe. Saboh watèe 1 mut. 1 mut na dua boh, dua kai. Dua, 1 mut, meunyoe bahasa tanyoe 2 kai. Jadi peugah 2 kai tu lé, mangat leubeh biôh. Ka? Berarti 1800 kali 2 kai, 3600. 3600 bagi peuet, pakon bagi peuet teungku? Karena 4 kai siaré. Siaré 4 kai, 3600 bagi peuet, jeuet keu 900 bagi sikureueng, saboh sak 9 aré, jeuet 100 sak. Ya? Oh, dong jui dah. Hai peumetong nyoe. 100 sak. Berarti sithôn tapulang fidyah 100 boh sak. Meunyoe 50 thôn? 5000 boh sak. 10 thôn, nyoe sithôn, sithôn 100, 10 thôn 100. 10 thôn 5000. Meunyoe teukeudi tapulang, na item aneuk pulang breuh fidyah 5000 boh sak keunoe nyoe? Hana pat tajaweueb. Jadi kiban cit cara teungku? Ha, nyoe keunoe. Berarti sithôn payah tatulak 100 boh sak. Nyan breuh nyang na cit 10 sak kiban bah tatulak 10 goe. Berarti meunyoe ka 10 goe sithôn. Ma meunyoe 50 thon, bang, 500 goe. 500 goe tatulak, bang, jruek dia. Hansép watèe, eunteuk tapiôh-piôh. Wow! Search G666 to get a 30 coupon. Lots of stuff to grab. What are you waiting for? Oh, lagèe nyan? Tamulai jinoe, bang, jeuet. Ka lheueh katuri seumayang dah. Hana kutu'oh, bang. Mai bang, hana jih. Hana payah turi seumayang, oh. Jeuet, oh. Pula aju, aduh beutôi, biu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe pidiah seumayang yah bang, yah bang pulang teuka. Ka lôn teurimong bang. Nyoe pidiah yah lôn pulang keu bang. Ka lôn teurimong. Nyoe pidiah yah bang pulang teuka, ka lôn teurimong. Nyoe pidiah yah lôn pulang keu bang, ka lôn teurimong. Nyoe pidiah yah bang pulang teuka, ka lôn teurimong. Pidiah yah lôn, pidiah yah bang pulang keu lôn, pidiah yah lôn pulang keu bang, pidiah yah bang pulang keu lôn, pidiah yah lôn pulang keu bang. Lagèe nyan ju, lagèe nyan ju. Yah lôn pulang keu bang, yah bang, yah bang, yah bang, yah bang. Gantoe lé ramat sigoe. Pidiah yah bang pulang keu kah. Pidiah seumayang yah kah pulang keu bang. Yah lôn pulang keu bang, bang ka lôn teurimong. Pidiah yah bang pulang keu kah. Pidiah yah lôn pulang keu bang, bang pulang keu kah. Lagèe nyan ju. Karena 100 goe pulang gara-gara ka meukuboh ié babah piôh. Tapi piôh lé bang, tapi rukok lagi bang. Nyoe hana jeulaih nyoe. Rukok lagi bang. Anda sambung lah. Jeuet lagèe nyan teungku? Jeuet. Tapi ingat, kalau lheueh tapulang pidiah yah tanyoe, nyoe pidiah seumayang yah bang pulang keu kah. Gèt bang, ka lôn teurimong. Ijih hana pulang lé. Lôn lakèe meu'ah bang, pidiah yah lôn hana pulang lé. Berarti breuh nyoe ata lôn, lôn kuat woe. Nyoe jeuet tacok balek breuh, han jeuet, hareuem. Kon tanyoe lé. Makajih meunyoe tulak pidiah teungoh dek, meunyoe peureulèe keu ngon, mita ngon nyang paih bacut. Bèk ngon nyang nyek-nyek lah. Hati-hati lé. Nah, ya. Dah, ya. Jadi, breuh nyoe teuk ho teungku tajok. Boleh kita berikan kepada fakir miskin. Begitu. Tuboh seumayang yah tanyoe. Ha, meunan. Dah, ya? Nyan hana puayang-puayang Tuhan, teungku. Ha. Kita puayang Tuhan. Na peureulèe keu bu Tuhan? Na peureulèe keu bu Tuhan? Na. Sama bang tanyoe lagèe tanyoe ureueng hana. Tapulang fitrah keu bak keuluwarga mantong. Kan jeuet pulang fitrah bak keuluwarga? Tanyoe nyang na breuh siaré singoh untuk sidroe. Nyoe tapulang bak seumeujid, nyoe tapulang bak meunasah, hana peue tatagun. Nyang kiban teungku, jeuet pulang sabe-sabe tanyoe. Tanyoe ayah, hôi ju inong tanyoe, kah hana kaduek lé, kaduek lé biuk, bèk ijo dah kah, ureueng. Keuheum, keureupeu, keumpung, keubeutôi. Duek dah kah. Kawé aneuk neuk ju, duek kah inoe, kah inoe, kah inoe, kah inoe. Laju, pulang ju. Ah, nyoe lagèe nyoe, tanyoe nyang na breuh nyoe keu nyoe. Tatagun pita. Jadi nyoe bu pita tapulang ju. Man jeuet lagèe nyoe bang, jeuet. Kiban cara, nyoe ka deungoe lôn peugah. Nyang lakoe bak soe pulang, bak inong. Inong pulang bak aneuk, aneuk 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 tu baru pulang bak ayah. Lagèe jih. Nyoe fitrah lôn dalam thôn nyoe kupulang keu kah. Alhamdulillah, makasih bang. Ha? Nyoe fitrah mak dalam thôn nyoe bak pulang keu kah. Nyet, ikira ni katanya. Keumalée adék aneuk dia bak adék, dek nyoe fitrah kak dalam thôn nyoe kacok keu kah. Habéh. Nyang keutulot ho pulang, bak yah. Yah. Nyoe fitrah lôn dalam thôn nyoe lôn pulang bak ayah. Alhamdulillah. Ayah ho pulang? Pulang bak mak. Nyoe fitrah ka tagun. Habéh. Fitrah seulasai tagun habéh. Nyoe puayang Tuhan? Enggak. Makanya, Bapak Ibu, teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jadi seumayang bèk tinggai, ya. Semakin banyak kita tinggalkan sholat, itu semakin banyak utang kita nanti ketika usia tua. Makin le utangnya usia tua. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ibu-ibu, ajak suami kalian sholat. Sebab na sebahagian lakoe nyoe kadang-kadang kon ipatéh keu inong daripada keu teungku. Teungku maté hai deungoe. Meunyoe inong marit, lagèe mi keunong purée. Na lakoe lagèe nyan. Sabab pakon? Rata-rata kamoe lakoe nyoe kakak yo keu inong. Takot keu inong kamoe. Ci kalon lakoe aneuk ureueng Aceh ngon inong aneuk ureueng Aceh, ci kalon. Toh ramé tumbon lakoe ngon inong? Rab 80% tumbon inong ngon lakoe. Pakon? Lakoe pakon picut? Seb penderitaan. Kamoe yo keu inong seubeutôi jih. Yo kamoe keu inong. Agai cuba kalon lakoe dah, cuba kalon. Inong cuba kalon, ma dia ié, ada ié Honda mujugat dah. Yang menggantung-gantung pada betul ni. Bak pakon tanyoe picut, tanyoe biasa baper, bawa perasaan. Ban mupake ngon inong biôk, bu hai dah pajoh, kupi hai dah jép, rukok dah tarék, mahan lagèe daun canggang, ya. Ha kan? Hana mangat perasaan. Wajah-wajah penderitaan cit na bak tanyoe. Jadi, ureueng inong watèe mupake ngon lakoe, makin ék ipajoh bu. Makanya tumbon-tumbon. Rak rata-rata tumbon ureueng inong. Magak meukarat cit tanyoe. Watèe-watèe sakét dah. Kita tingku hai. Iji 80 kilo. Kita nyoe 40. Kita tingku kon lagèe keunong bakong peuet bak di damé jih. Maju-maju atret aja. Mana buku lah. Jeuet lah. Ka bagi tanyoe. Makanya coba nyoe kakak-kakak, coba ajak suami kalian itu sholat. Ajak suami kalian sholat. Kadang ngon babah awak nyoe masen. Geudeungoe lé lakoe tanyoe, geutem seumayang. Keupeue lôn peugah lagèe nyan, kakak? Supaya nanti bisa selamat kalian di akhirat. Makna jih kon hana trép dak awak nyoe preh lakoe singoh lam syeuruga. Cuba jaweueb. Biasa jih kamoe lakoe, meunyoe teukeudi inong nyang pakat kamoe tem. Cuman cara ajak kalian itu benar. Benarkan cara ajak kalian, cara mengajaknya itu yang mesti benar. Bagaimana, Teungku? Beuslow. Bèk beungèh-beungèh. Bèk meudot-dot. Meunyoe awak nyoe pakat kamoe seumayang meudot-dot, walaupun kamoe hana seumayang. Kamoe salah, hana seumayang. Awak nyoe dot, kamoe teunak balek. Oi, mayang, mayang, mayang. Wah, tuha hana malèe, hana seumayang. Nyan itu biasa kamoe peue? Mayang ma aku. Mayang kah? Gaya. Tapi ujoe beuslow. Slow. Woi, inong teuk. Kon ka deungoe lagoe dia? Bèk nyang keu. Nyang nyek-nyek dah. Bang. Ha. Hana deungoe dakwah hana, Bang? Nah. Na deuh ko ban adu likot. Awai dak, Bang, wo. Na mangat. Oh. Nyan bak ju. Tanyong sikrek. Seumayang Isya ka lheueh, Bang. Cit ka teupeue hana geuseumayang. Itanyoe lakoe ka teupeue. Dari phon akad nikah trok jinoe hantom icong salam teuh. Cit ka teupeue. Seumayang Isya ka lheueh, Bang. Kon malèe, ya? Nyan bèk paksa lé, bang ék nyan ju. Keu ié, baik ék ju. Beungoh singoh preh watèe beudôh beungoh. Peugah lom. Bang, suboh boh. Hana seumayang, bèk paksa. Tiga mantong, leuhô keu lom. Bang, ka trok watèe leuhô. Oh. Asar kheun lah, Bang, asar, Bang, asar. Ujoe wak nyoe ulang laju nyang model lagèe nyoe, bèk trép 15 uroe jih, 15 uroe. Sibatat-batat lakoe tanyoe, lôn yakin teutap idem seumayang. Keucuali kon ureueng lakoe nyoe. Nyang lam bak sawét na. Meunyoe ureueng yakin lôn seumayang. Seumayang. Lhèe-lhèe uroe sigoe kan, watèe meugreb. Iji meugreb nyang mangat. Lheueh lé musala lam kama. Bèk i luwa lam kama, lam kama. Lakoe kon bak mon. Tok pintoe. Bang. Teungoh peue, ah? Teungoh peumanoe, padahai kuda bajôh inoe. Musala ka lheueh kuleueng lam kama, Bang, boh, Bang tueng seumayang ju lôn kuteubiet siat. Lagèe nyan. Tanyoe ban taleueng musala lheueh takheun lagèe nyan bèk na lam rumoh. Teubiet. Ho kujak tuboh, ho jak, jak deh. Jak duek binéh-binéh kuala jak. Abang ka. Keujeuet lagèe nyan tunggu, geuh nyoe kakak. I kamoe agam meunyoe hana seumayang, meunyoe keuneuk peuphon seumayang nyoe malèe. Meunyoe na ureuëng di rumoh, malée kamoe. Tapi meunyoe kosong rumoh, tem kamoe. Kamoe na malée. Nyan meunyoe ka tateubiet enteuk walaupun ho laén tajak siat, nyan kalon pih teubiet lam kama manoe lagée nyoe mata ilmu, na ureuëng bilang nyan, na ureuëng bilang. Lôn hana ureuëng untuk seumayang, kujok seumayang, kadang tipat. Mula kama. Kamoe salah lé dinding inan, atau ujoe di lé dekat juga, mana ujoe di dekat tadi juga. Hana. Oh, kai teubiet berarti. Allah. Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lam até mangat seumayang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até kan, bék kiwoe lé inong lôn, bék kiwoe lé Allah, bék kiwoe lé Allah. Malée dak lôn woe teuk muphom keu seumayang. Ar-Rahmanir-Rahim. Muku batée dua, umma kaiwoe. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Gulubung buka pintoe. Jadi kalau bisa, kalian tunggu nanti suami kalian selesai sholat. Dan meunyoe ka lheueh seumayang, watée awak nyoe tamong u dalam, bék peugah-peugah dan seumayang. Bék kheun-kheun, "Ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh, ka lheueh bang seumayang bang." Bék! Kiban cit, pura-pura hana teupeue. Apalagi meunyoe awak nyoe peunyanyek, habéh ju. Lakoe teungoh seumayang, dia tajak keunan, "Cie, cie, ka taubat, cie." Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyan meudipék tu. Kamoe malée. Kamoe malée. Malu kami. Teungoh seumayang lakoe, iwoe aneuk tanyoe, iwoe aneuk, "Mak, ka geuseumayang ayah, Mak." Peujeuet, Mak. Tahu nggak? Sebab kamoe untuk puponoe malée. Malu kami, malu. Ada 2 bulan nanti sholat, 1 bulan, 2 bulan suami kita sholat, baru masukin angin yang lain. Peutamong akai laén, peutamong angin laén. Peue? Bang, sekarang éh malam. Takalon mangat, takalon di muka, hana teungoh tunggai utang lé gob, keureudit ka lheueh itôb, kan? Kok ka mangat até. Sebab meunyoe keureudit mantong gohlom tatôb, kemudian utang gob tukang tunggai, nyan hana peue-peue ba seumayang. Bang. Banyak orang yang sholat di dunia ini, Bang, termasuk di kampung kita, tapi sangat sedikit orang yang mau membenarkan cara sholatnya. Maksudnya, geutanyoe lagée nyoe, Bang. Bah biôk amalan tanyoe, tapi sesuai lagée geuanjurkan dalam syariat. Insya Allah, ngon demikian mangat tanyoe, Bang. Maksud kah, Bang? Jak majelis taklim, Bang. Datang majelis taklim. Mapak majelis taklim? Nyang kon lam bak bangka, Bang. Majelis taklim nyan bak masjid, bak meunasah, bak dayah. Bang, jak. Jak meurunoe. Malée lôn, meunyoe malée bang kumita teungku keu bang sidroe jeuet untuk peurunoe bang khusus masalah seumayang. Oh jeuet, ha, mita teungku sidroe. Nyang leubeh mangat nyan keuh lagée nyoe bang. Sebab meurunoe seumayang meunyoe ramé-ramé payah jeuet. Kalau maulah kita na tanyoe abang lhèe droe kakak, na lakoe-lakoe tanyoe, peugah-peugah ngon-ngon tanyoe, na limong tanyoe, tapeusaho tanyoe inong-inong limong, kemudian tamupakat tayue lakoe tanyoe limong droe untuk tapeurunoe bak sidroe teungku. Phon teungku sidroe peurunoe. Sebab pakon? Peurunoe lagèe nyoe nyoe langsong. Mulai dari tueng ie seumayang sampai saleuem. Praktek. Dari manoe wajéb. Man teungku, na teungku seumeubeuet lagèe nyan teungku? Na. Nyang hana lôn praktek saboh, manoe wajéb. Sebab hana mungkin ureueng tuha-tuha kuteugon lam ie niet. Kutakot maté. Bak ureueng tuha-tuha ka meucuca-cuca. Nyang ie seumayang, ie uduk lôn praktek. Seumayang lôn praktek. Trok bak seumayang manyét lôn praktek. Lheueh lôn peurunoe doa seumayang manyét, lheueh lôn peuapai doa seumayang manyét, lheueh lôn peutamong cara niet seumayang manyét, kemudian yue dong ikeue, soe jeuet keu manyét teungku? Lôn jeuet keu manyét. Lôn éh jeuet keu manyét. Kan? Ie seumayang nyang lôn peurunoe cara tueng ie seumayang, lôn peurunoe niet tueng ie seumayang, kemudian bagaimana cara membasuh muka, membasuh tangan dan telapak lalu sampai kepada kaki, lôn dong, lôn kalon, jadi dipraktek na bisa. Lagèe nyan cit lam seumayang. Mulai dari niat lôn peupaih saboh-saboh, kemudian Fatihah, kemudian tahiyat lain sebagainya, abéh rukun ngon sunat, lheueh nyan lôn peutoe, kemudian lôn praktek. Seumayang, lôn tukang deungoe. Lagèe nyan lôn peulaku. Cuman meunyoe tatem tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah seulamat. Yakin lôn, meunyoe sidroe dua droe awak nyoe nyang meurunoe, sidroe dua droe, lhèe droe, sidroe teungku, yakin lôn, meunyoe yakin awak nyoe dua buleuen mantong jeuet boh watèe, lheueh Maghrib, selesai, lheueh Maghrib. Nyang na trép na siteungoh jeuem paleng trép, atau 15 minèt paleng trép. Na ka? Siteungoh jeuem atau 15 minèt. Tem awak nyoe dawamkan, awak nyoe peusabe-sabe sampai sibuleuen atau 2 buleuen, insya Allah lôn yakin solat kalian itu akan benar jadi nantinya. Menurut lagèe anjuran syariat. Ndak perlu lama. Kemudian teungku cara geupeurunoe bèk sigoe bus. Kalau sigoe bus gadôh. Sebab leubeh mangat tapeurunoe aneuk miet daripada peurunoe ureueng tuha. Ureueng tuha hék that tanyoe. Leubeh that tungang lom. Sebab pakon, gobnyan cit kana ata droe nyan, walaupun salah. Untuk tapeugadôh ata droe nyan keuh nyang payah. Ka malakah ata salah nyan bak lidah nyan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kemudian, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, lagèe nyan. Bak tapeupah nyan keuh, bak tapeugadôh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka carông nyan? Ulang ju. Ulang 50 goe. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka trôh 50 goe? Ka jeuet? Ka. Sép éh nyan ilèe. Duek siat, ulang lom. Alhamdulillahirabbil alamin. Meunyoe ka carông nyan, bèk pinah Ar-Rahmanir Rahim. Pakon? Yue seumayang ju ngon alhamdulillah nyan siuroe ilèe keunan. Nyang laén nyan salah, salah ilèe. Untuk peugadôh alham bunoe. Malam singoh watèe jak sigoe teuk ulang. Ci ulang, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Meunyoe mantong ata nyang tapeurunoe malam baroe, baroe minah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi meunyoe mantong alham, inan teumalam tu. Malam singoh baroe minah lah. Cit meunan, meunyoe hana, hana bisa. Meunyoe tapeurunoe Fatihah, simalam selesai. Tapi iwoe lam ata sot. Iwoe lom. Sabab nyang ata awai ka malakah bak lidah tanyoe. Ka payah tapeugadôh. Cara peugadôh nyang keuh lagèe nyan. Paksa seumayang watèe nyang beutôi bacut, kemudian peuék biôh-biôh. Lagèe nyan. Makajih meunyoe teukeudi na umpama ibu-ibu mita teungku sidroe, atau na aneuk keumuen tanyoe, na lakoe tanyoe, "Dek, tulông peurunoe bang kah." Simalam 15 minèt. Bèk panyang, 15 minèt. Insya Allah kakak ibu, meunyoe yakin lakoe tanyoe, 2 buleuen selesai. Seumayang nyang beutôi. Sebab tanyoe hana ikira seumayang dua lam donya nyoe. Nyang pertama, ureueng hana seumayang. Nyang keudua, ureueng nyang seumayang. Bahkan yakin dia ngon ureueng laén seumayang, tapi tak tahu tata cara syarat dan rukun solat. Itu walaupun yakin seumayang, syariat tak menganggap mereka sebagai orang yang solat adanya. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum, coba ajak lakoe tanyoe, lheueh majlis taklim, lheueh tapuyue seumayang, yue majlis taklim. Keupeue teungku supaya lakoe tanyoe seumayang teungku? Bèk teulat that awak nyoe preh singoh idéh di akhirat. Bak lagèe nyoe, lagèe nyoe. Siat teuk. 15 minèt teuk, jeuet kok. 15 minèt teuk jeuet. Jeuet 15 minèt teuk. 15 minèt teuk. Lagèe nyoe. Kalau nantinya perempuan kalian lebih dulu masuk surga di akhirat, i kamoe lakoe awak nyoe teulat tamong lam syeuruga, ya, teulat kamoe tamong lam syeuruga, nyan teupaksa awak nyoe preh kamoe lam syeuruga. Maka makin treb tinggai seumayang, makin treb lakoe lam nuraka. Makin treb lakoe lam nuraka, makin treb awak nyoe preh lam syeuruga. Sabab pakon payah preh? Karena awak nyoe singoh nyang na ngon dalam syeuruga bidadari, hana bidadara. Nyang na inong, awak nyoe pih inong. Kamoe agam lam nuraka. Kalau kamoe lam nuraka, maka teupaksa preh lah. Tanyong lé bidadari deungon awak tanyoe, "Ho cit cék macék?" "Cék kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon ni. Amé ngon ni." Padahai kon ngon piôh ai. Cit jih na laju. Ha kan? Makanya bèk treb that. Cara jih kiban? Yue seumayang supaya tak lama kita menunggu dia nantinya. Berbeda dengan kami laki-laki. Kalau kamoe agam awai tamong syeuruga, dudoe inong tamong syeuruga, umpamanya kamoe lakoe tamong syeuruga, inong tamong nuraka. Ka? 2000 thon kah, 2 juta thon kah, 2 triliunan tahun kah, awak nyoe tamong nuraka. Nyan kamoe lam syeuruga, na kamoe preh awak nyoe? Han. Lakèe meu'ah. Sabab kamoe saboh kama na geujok lé Allah Taala deundayang tujoh droe bidadari. Inong. Man tujoh droe ka na, kamoe jak preh awak nyoe teubiet bak awai lom. Lakèe meu'ah. Oh, nyan mangat that agam lagèe nyan Teungku. Kon masalah mangat. Cit ka lagèe nyan kamoe. I kamoe kon, di lagèe nyoe. Ki jak peugah. Untuk orang peugah ya. Ha, mangat cit, mangat cit. Ya, nyan keu lagèe nyan. Mangat, mangat cit. Cuman kan, ureueng nyang paleng mudah tamong dalam syeuruga, inong. Nyang paleng mudah tamong syeuruga inong. Kamoe agam payah. Pakon? Kamoe le keuwajiban nyang akan meusangkot singoh di akhirat. Gohlom desya nyang kamoe peubuet, pangkat dan jabatan nyang kami sandang, anak istri nyang kami bina di kampung halaman ini. Nyan kuat kamoe idéh singoh. Maka jih watèe geutamong Nabi dalam nuraka, kakak ibu, watèe geukalon lam nuraka malam Mi'raj nyan, ramé ureueng inong, ureueng agam pih hana kureueng. Bèk tapike ureueng agam miet, han. Ureueng agam nyang ramé geukalon lé Nabi lam nuraka watèe nyan, ureueng agam tok. Peue ureueng agam tinggai seumayang? Kon. Peue nyang tinggai puasa? Kon. Peue cit? Laki-laki yang mereka di dunia solat, mereka puasa, mereka zakat, mereka majelis taklim, mereka menunaikan kewajiban mereka, tapi kurang satu, tok, yaitu melalaikan kewajiban mereka terhadap mendidik istri dan anak-anak mereka di jalan yang benar. Geuhnyan. Dayus. Ketika istri bermaksiat kepada Allah, dia biasa saja, tak mereka didik. Ketika inong hana pakai tok ulèe, biasa ngon tanyoe lakoe. Ketika aneuk buka jilbab, hana tatam. Nyoe nyang ka le bak akhé jameun nyoe, bang. Padit ramé tanyoe meukupiah, meuijakong, keudong bajèe koko, inong tanyoe meulipak-lipak, hana jilbab. Seumampu i luwa, pakai daster. Sapai lagèe Popeye. Tanyoe teungku bak meuseujid atawa jamaah, tapi na, tanpa kita sadari dengan membiarkan istri bak watèe nyan teungoh watèe lagèe nyan, tapeudiyeu jikalon lé gob laén aurat inong tanyoe, ngon nyan keuh tanyoe singoh ramé dalam nuraka Allah. Dan sekarang nyoe kebanyakan yang terjadi. Suami membiarkan istrinya bermaksiat, seorang ayah membiarkan anak-anak mereka bermaksiat. Seolah-olah buka jilbab, seolah-olah aneuk tanyoe hana pakai tok ulèe ka keuhai nyang biasa. Tanpa kita sadari, abang lôn tuan ban bandum. Nyoe cék-cék, bapak-bapak, nyoe keuh nyoe nyang geutanyong lé Allah singoh di pengadilan Allah. Mana kewajibanmu? Mana tanggung jawabmu sebagai seorang suami dan ayah? Nyoe palét-palét kamoe idéh singoh. Inong tanyoe buka aurat. I tanyoe yue, meunyoe ka tayue hai tem, nyan laén. Tek. Suku mang. Tek lé. Jikon na tahap jih. Pertama peugah gét-gét, "Mak, hai, tanyoe ka tuha. Hana gét taduek bak rot, kemudian na teumampu i luwa, taduek bak trah rumoh, taduek bak keudè na hana jilbab, tôb ulèe, teungoh jra lôn." Ka lheueh singoh beungoh mantong buka ulèe. Kon ka kupeugah bak kamoe ka tutup. Mantong cit. Lusa mantong buka. Ka tôb pulang. Hana cit itu. Bak pita teumpat éh. Peugét ju tanyoe teumpat éh bak dapu biu. Peugah bak inong tanyoe. Nyoe gét ka lôn kupeugah bak kah, brok ka lôn kupeugah, gasa-gasa ka lôn peugah, ideungoe gob malée lôn. Nyang ikat dah hana katôb cit ulée, nyan desya. Ilôn baku éh bak dapu, kakak éh lam kama aju. Kon peulak éh takot lôn nyoe meuté-meuté uji, tron geulanti, jak kah geudong lôn. Bah ka lôn éh bak dapu. Éh ju bak dapu tanyoe teuk meu-3 uroe 4 uroe. Ka lheueh taéh bak dapu 3 uroe 4 uroe ka jra tanyoe. Hana cit mubah. Nyang kiban tunggu, poh. Pukul bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Ingat bang ya, poh inong kon lagée tapoh pancuri. Jinoe hana meucari tapoh inong tunggu kana ham tunggu kalau dilée mangat tunggu aneuk lagée nyan cit. Ham nyan sesuai lagée aturan syariat Islam. Ham nyang na bak tanyoe jinoe sesuai lagée aturan syariat Islam. Kalau poh aneuk meudarah, poh inong tanyoe leumbam-leumbam, nyan kon ham mantong hanjeuet, lam Islam hanjeuet jih. Islam itu memukul istri, memukul anak geukait ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai, melukai, poh-poh mendidik, bukon poh peusadar. Ingat bang, itanyoe wajéb tajalani poh, masalah sadar nyan urusan ngon Allah Taala. Meunyoe biôk tapoh teungku, hai tem sadar teungku. Tanyoe hana wajéb peusadar, tanyoe wajéb peujalan. Masalah sadar nyoe hak veto Allah. Aneuk tagantung tak gaki u yup, gaki u ateueh. Nyoe hana tahan sadar. Maka tak dibenarkan dalam syariat. Cok aneuk tiek lam mon kemudian tok. Ka 3 uroe peuteubiet. Oh, hanjeuet. Tungang dak aneuk lôn teungku, ipik sabai, ipik pakong macam tu, kejar kuda teungku, ka hai tok, peugah dia teungku. Kemudian kupasoe lam kotak, kupasoe lam karton teungku, kupasoe pun sidang lam saboh teungku. Kulém ngon lakban teungku. Ka 2 uroe kupeuteubiet, ka bucoh-bucoh badan ni teungku. Nyang kiban teungku. Zalim! Ndak ada kayak gitu. Mana ada dalam agama lagée nyan? Ndak bisa. Inong lagée nyan cit, inong deungon ganjé. Poh, poh kaki. Ganjé. Ini apa nyan? Ngam. Beutôi lah. Ngam. Nyan lagée nyan ipeukem nyan tapoh lagée nyan teungku. Ikon peureulée beuimeue. Itanyoe peureulée tapoh nyan keupeue? Agar na peue tajaweueb di hadapan Allah ketika Allah menanyakan melalui malaikatnya nanti. Ni suamimu, istrimu. Meunurot tumbu ni, oh malaikat. Nyoe hana jaweueb nyoe. Pakon bah? Pakon malaikat? Jilbab hana isok, seumayang hana. Nyoe inong ka? Malaikat. Ka hék lôn yue di donya dilée malaikat. Beutôi? Saya bentak udah malaikat, bilang ngomong baik-baik udah malaikat, saya pisah tempat tidur udah, sampai saya pukul udah malaikat. Pukul seperti yang diajarkan dalam syariat. Dia tak sadar malaikat. Na peue tajaweueb ka lheueh kupoh lagée di dalam syariat. Hana sadar kiban. Sadar nyan kon bak lôn, sadar nyan bak Allah Taala. Pih hidayah nyan bak Allah Taala. Jadi, ka lheueh. Om nyoe lagée nyan, ai bang tamong dalam syeuruga. Lôn ikheun lé inong lôn. Makcik-makcik lam nuraka. Glah. Maka poh aneuk, poh inong bukan poh meusiôh jih. Lagée nyan. Maka tanyoe sidroe gurée beuet lagée nyan cit. Bèk tapadut aneuk gob ju. Ji lagée nyoe, bang. Ji udeb oh mangat dah sebenarnya. Na aneuk gob beuet bak tanyoe, batat tungang, bèk poh. Kiban cit, poh biôh nyoe. Hai patéh kiban teungku. Hoi mai, hoi yah, hai. Ulang balik. Mudah dak cara ya? Pak, aneuk bapak hana ék lôn didik. Mungkin meulawan peuraja ngon lôn. Kheueh peuraja jih ngon peuraja lôn. Kemudian pak puwoe balek. Puwoe balek. Beutôi. Meutasiram ié tuboh teungku, nyang biasa-biasa. Ada ya? Maka jih nyoe bapak-bapak, cobalah. Bujur. Ibu-ibu, bapak-bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, perempuan nyang mangat tamong syeuruga di akhirat singoh, kon kamoe agam. Inong nyang mangat, inong item peubuet peuet peukara, dakhalal jannah. Tamong syeuruga, rot pintoe toh nyang pengen tanyoe tamong. Pertama, trok watée seumayang, item seumayang. Hana peureulée lé amal ibadah kalian. Sampai waktu sholat, sholat kalian. Yang kedua, sampai bulan Ramadan, puasa kalian. Kalau hana halangan. taat kepada lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Empat saja. Seumayang, puasa, taat keu lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Habis. Ureueng ramé inong nyoe seumayang item, puasa item, taat bak lakoe nyoe nyang hana. Nyang ramé ureueng inong lam nuraka ialah perempuan yang kurang terima kasih kepada suaminya. Kenapa? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, nyang ka na umu 30, 40 malam nyoe, nyan hana peukarat lé. 20 thon di. Maté. Ha kan? Jadi, na lakoe, persiapkan diri. Ya Allah, malam nyoe miet lagi. Tapi bèk babah lakoe. Ya Allah, leubeh kureueng kadang umu lôn nyoe reumatik ka na, ya Allah, asam urat pih ka na, ya Allah, lambung pih ka ilap-lap sigoe-goe, meunyoe maté cit hana treb lé. Paléng-paléng dak iteun nyoe meu-10 atau 15 thon, ya Allah. Nyoe lôn korbankan 15 thon nyoe, ya Allah, untuk taat lôn keu lakoe lôn dan menjaga kehormatan diri lôn, supaya lôn mendapat tempat yang kekal bahagia di akhirat nanti. 15 thon, kakak, bukan waktu yang lama bila digantikan dengan waktu nanti yang kekal selama-lamanya kita di sana. Paksa ju. Paksa ju. Paksa droe nyoe beutaat bak lakoe, paksa. Jangan kalian bikin kami takut kepada kalian. Awak nyoe galak dak awak nyoe kalau kamu takut awak nyoe kan? Jangan kalian bikin kami ini bisa takut kepada kalian. Paksakan. Sebab apa kon? Sidroe-droe inong yang biasa takut lakoe bak inong, kemungkinan besar suaminya akan terbebas di pengadilan Allah di akhirat nanti. Ingat kan? Bèk awak nyoe pike ketika kamoe yo keu awak nyoe inoe di donya kamoe hana glah di akhirat, Allah lapangkan kami di akhirat nanti. Ada geutanyong lé malaikat, "Nyoe inong kah? Oh, pakon hana kadidik?" "Bapu kudidik, ya Allah, ya Tuhanku, sikrek ilôn 10 iji, a kupeugah bèk disambung. Ka kukarat pingan buet ateueh lôn, ya Allah." Oh, ya Allah, oh, ya Allah, ya Allah. Keuneuk kumeukawen laén takot teumé lagèe nyan lam syahadat lôn. Kumuudép-udép jih ngon jih treb teuma maté, ya Allah. Awai maté lôn maté jih. Glah kamoe di pengadilan Allah tu. Makanya kakak-kakak, kalian jangan bodoh. Bèk peudiyeu lakoe glah di akhirat nyoe. Sebab kewajiban lakoe bak inong nyan rayeuk. Cara jih kiban, bèk peudiyeu takot lakoe bak tanyoe. Woe inong tu peugah ju. Ayah hai. Mulai singoh beungoh bèk lé yo keu lôn boh. Na bukon keu sapeue lé, nyoe peusalah lôn peugah di keu lôn na peue-peue lé, oh, hai, sidroe lôn idéh singoh. Lôn dak jeuet nyoe lam nuraka dua-dua tanyoe idéh. Bèk lôn sidroe lôn. Jangan ju. Na peue-peue yo. Nyoe kadang-kadang inong pih ha. Iwoe lakoe. Kita nyoe lakoe banda kalon Allah jahannam. Jra, jra kamoe lakoe. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Marilah ya, siapa sadar-sadar di ibu, kemudian taat tanyoe bak lakoe selama suami belum memerintahkan kepada yaitu yang dimungkari oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian jaga kehormatan diri kalian. Jaga kehormatan nyoe kiban teungku, tateubiet meunyoe treb lakèe izin bak lakoe. Minta izin sama suami kalian. Beda ngon tateubiet jak bloe capli, nyan hana payah. Meunyoe trok keunan talakèe idin, nyek-nyek dak tanyong. Bang, nyoe gas ka habéh, Bang. Lôn jak bak keudè si Abu, kajak laju. Woi, nanti bang, boh tomat ka habéh, Bang, kujak bak keudè si Ateuk, Bu. Kajak laju. Woi, nan mak sira ka habéh, Bang. Lôn jak si Ateuk, Bu. Nyang mulai lap, ka mulai lap. Kajak laju. Woi, nan bang, kapot hana lé ngon rapi nyan, Bang, kujak bak keudè si Ateuk. Ka peudak aju. Ujongnya itu bian tu. Nyek-nyek dah na gaji. Jadi kon, di kamoe nyoe kakak ibu kon, kalau bisa, kalau kamoe woe u rumoh, teukeudi hana awak nyoe kamoe ho kamoe, nyan dong lakèe izin. Ji na izin ma'ruf, na izin nyang hana ma'ruf, kon biasa lôn sampaikan. Nyoe tajak beungoh teupot tawoe, umpama jih kon lakèe idin. Beungoh tajak leuho tawoe, lakèe izin. Supaya kamoe mupat. Sebab i kamoe woe keureuja trok u rumoh kon aneuk kamoe tanyong, "Mak i pat?" Dak barang gaki dak kamoe sayang keu awak nyoe. Ci lam lakoe tanyoe. Woe u rumoh nyang na aneuk, peue tanyong lé phon lakoe nyoe? Peue tanyong? Ha. Mak agah ho. Bèk payah tanyong lé nyan, beukai tuho. Lakèe idin. Sebab kamoe tibingkeng-bingkeng kamoe, sebenarnya kami ini kan romantis juga. Ya kan? Kaya ini. Peugah bingkeng kamoe. Kamoe nyoe kamoe woe na awak nyoe rumoh walaupun agak-agak tinju biru jeuet jih. Tenang hati. Tenang hati. Jadi ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan kami ini, seorang suami ini lebih sayang kepada istri daripada anak. Beda dengan suami istri ya, beda dengan istri. Kalau istri lebih sayang ke anak daripada ke lakoe. Kena, kena. Kalau seandai geuyue piléh lé Allah Taala umpama toh gét maté aneuk atau maté lakoe. Ha, apa? Nyang geuyue piléh. Nyoe toh gét maté aneuk atau maté lakoe. Ya Allah, neucok lakoe jih. Tapi meunyoe tanyoe aneuk, meunyoe tanyoe ayah laén. Toh gét kucok inong kah, ngon kucok ai. Asai seulamat mak ai kiban dong jih. Sayang kamoe keu awaknyan. Bukti laén tu. Watèe kamoe woe rumoh, kamoe kalon aneuk imat di tetangga kamoe, biasa kamoe. Tapi kalau kamoe woe rumoh, awak nyoe teungoh imat-mat, parang catok ateueh kuduk, kamoe kali. Bisa kamoe. Maka ini membuktikan kami suami sayang kepada kalian. Kami datangi kalian dulu, bukan kami tunggu kalian. Kami datangi kalian, kami cari kalian dulu. Kami bawa mahar untuk kalian. Sayang kamoe kawan. Sayang, sayang. Makanya abang-abang sibeungèh-beungèh tanyoe dek keu inong bèk taleuek inong. Pakon? Rugoe jeulamé tanyoe. Angkat jeulamé. Beutôi-beutôi bèk taleuek inong. Lagèe nini pelet tunggu, lagèe mak lampin inong lôn tunggu. Haba ya sakai putubit saban dah. Ijih geulanteue nyan walaupun teuga sabé na nyang slow jih. Watèe slow apa tu? Ha kan? Watèe teuga teungab nyan, watèe slow apa inan tu? Biasa-biasa dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, nyang ka ibu bapak ya. Jadi buleuen Syakban, buleuen Syakban teumpat tapeugléh até tanyoe. Nyoe buleuen nyoe peugléh até, dikon-dikon sifeuet até, dengki iri kheun. Nyan mandum sifeuet nyan na tanyoe lôn nasi cit. Cuman tekan saja, tateugon, jangan sampai dia muncul ke permukaan. Sombong, cit na. Dengki, na. Iri, na. Bak lôn, na. Sama tanyoe. Yang bersih daripada sifat hati ini, daripada penyakit hati itu, para nabi dan rasulnya Allah yang maksum. Tanyoe mandum na, cuman tinggai tateugon agar tak muncul dia ke permukaan. Ketika sombong keuneuk ijeungeuk watèe, teugon. Ketika iri keuneuk ijeungeuk watèe, teugon. Cara teugon kiban teungku? Ngon akal dan pikiran kita. Caranya bagaimana? Meunan takeunong keuneuk iri-iri teubiet kon gob laén bloe moto tanyoe hana. Tijih ka ibloe moto lakoe jih sama ngon lakoe tanyoe. Keureuja lakoe jih sama ngon keureuja lakoe tanyoe. Jih ék ibloe moto lakoe tanyoe katan. Kon ka iri tanyoe, tukon dada tanyoe. Suwom dah ya Allah, suwom dah ya Allah, suwom dah ya Allah. Sigoe jak sikula, sigoe meukawen awai jih ék moto. Tapi hana peue-peue ya Allah, makin le hareuta makin meukarat teungoh di akhirat ya Allah. Makin miet hareuta makin miet pertanyaan di akhirat teungoh ya Allah. Sebab akhirat keuh uroe nyang paling oh teungoh tanyoe idéh meukarat ya Allah. Ya Allah ya Tuhanku, meunyoe teukeudi memang nyan raseuki keu jih ya Allah, beujeuet keu rahmat bagi jih ya Allah. Meunyoe teukeudi keu laknat ya Allah, dak jeuet neucabot balik ya Allah. Allah ya Tuhanku, dak jeuet ya Allah, peumudah raseuki lôn. Kalaupun mudah raseuki lôn, bèk jeuet keu beuban bagi lôn watèe neutanyong singoh di uroe kiamat. Teugon-teugon nyan, bagah jeuet nyoe tapuwoe u akhirat. Bagah. Lagèe nyan. Sebab tanyoe, walaupun barang gaki aneuk ureueng Aceh, kon mantong yo keu akhirat. Maté yo nyoe. Seumayang maté hana teuti. Ya? Tapi bak ruang ICU, bak ruang ICU, Allah, Allah, Allah. Ingat, nyoe maté dah seumayang, Allah, Allah. Padahai yoh mantong sehat, suazan buoe tadeungoe. Cit ka lagèe nyan, aneuk muda cit ka lagèe nyan. Gimana buoe cit ka lagèe nyan tanyoe? Nah kan? Yo tanyoe keu maté, bagaimana? Ma yo keu maté yo. Nyang kadang-kadang tu nam ka oi dah nyoe puléh ku seumayang. Nyoe leh ku seumayang. Allah buka. Ya kan? Ka puléh keu Allah Taala, di uroe dua uroe seumayang khusyuk deh. Lhèe uroe peuet uroe seumayang pun tinggai saboh-saboh deh. Luhô tinggai, nyoe ata nama seumayang tu. Maghrib ka mulai tinggai manyan, nyan ka mulai ju. Na sibuleuen puléh, habéh. Ka selesai ya Allah, ka puléh tu. Tu seumayang tamat nyoe. Jadi, maka nyoe kakak ibu, nyoe peuteun até biôh-biôh bak buleuen Syakban nyoe, kemudian teugon-teugon sifeuet até ngon mujahadah até biôh-biôh, kemudian sampai bulan Ramadan nantinya. Ramadan Meunyoe na amalan saboh lam bulan Ramadan dinamakan dengan tarawih. Tarawih itu luar biasa pahalanya. Usahakan sebelum kita melaksanakan tarawih, qada seumayang tanyoe saboh ilée. Sebab pakon? Le mantap seumayang tanyoe mantong tinggai. Hai taqada seumayang saboh, oh hana di rumoh, tanyoe bak masjid beuawai trok biôh taqada seumayang dan tarawih sama-sama. Lagée nyan. Berusahalah tarawih. Untuk ék tarawih kiban teungku, jangan banyak sekali makan ketika berbuka. Nyoe ingat, bak puasa tuha inan pantang. Meunyoe bak puasa tuha meusti ôh-ôh dak tagot, tajok bandum tapajoh, nyan trok bak 30 singoh lagée nyan. Jadi biasa lagée nyan. Slow dong buka slow. Ha, bék sampai puasa tanyoe nyoe puasa jamak takhir. Dari beungoh tateun maghrib tapasoe mandum. Ya. Sebab selera makan cit ipeubudok lé syaitan watée nyan. Seupôt na dumpeue hawa teuh. Deuh rujak-rujak teuh. Iboh timon jih cit. Boh ureueng beuna cit. Nah, ada mana tatu di meja tu. Kon hai dapat jôk, dapat jôk. Cuma nyang keu saboh-saboh dia dapat. Até meugeureu'eup, watée teubiet beureuseundawa pun eup beuna nyan. Ha, meugeureu'eup. Nyang kon angén lé teubiet, iboh timon teubiet lom. Nyan dum peunoh. Meunyoe lagée nyoe posisi meubuka hana peuharab taraweh. Bék taraweh, maghrib hai tabeudôh. Meuasap rukok hai tapeuôh lé. Ho, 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 ho. Hana ék tapeuôh lé tau kok, itu dia kerai. Hu, hu, hu. Nyoe meunyoe ka lagée nyoe meubuka hana harapan lé. Ancu. Hanya keu haleue teungku, beutôi. Tapi syaitan dipeuteubiet selera makanan keupeue? Agar tarawih kita tak sanggup nantinya. Makanya abang-abang, kakak-kakak, ibu-ibu, jagalah tarawih dengan baik-baik nantinya ya. Puasa kita baik-baik. Nyoe adik-adik lôn puasa, walaupun tanyoe agak-agak kerja berat biôh dek, kalau bisa jangan tinggalkan puasa. Karena apa kon? Untuk tinggai nyoe mangat dek, kemudian taqadha tengok agak berat, agak berat taqadha. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sijeuem teuteungoh leubeh ka hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu. Kadang silap bak lôn marit tupéh até, na lôn lakée meu'ah beurét dan meu'ah. Ka Ibu Bapak peumeu'ah? Tameudoa biôh nyan tawoe jua na peutakarat lé lôn.